Merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız incelememiz Game Power'ın Ogre mekanik klavyesi. Klavye hakkında birçok inceleme olmuş diyecektim. Yok ama. Doğru düzgün incelemeyi galiba ilk biz yapacağız. İlk önce kutu açılışıyla başladıktan sonra tuş testi, RGB'lerin testini yapacağız. Onunla birlikte de yazılımın nasıl kurulup nasıl kontrol edebileceğini size göstereceğim. Kutusundan bahsedecek ve ürünün genel olarak özelliklerinden bahsedecek olursak pediyle beraber geliyor ve bilek desteği olan bölümümüz deri, yumuşak. Kutu açılımında zaten bunu daha detaylı göreceğiz. Hiç beklemeden isterseniz direkt kutu açılımına geçelim. Ondan sonra da gerekli testlerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, Ogre'nin kutu açılışını yapıyoruz şimdi. Şöyle kutusundan çıkaracağız. Tabii açabilirsek. Kocaman bir kutusu var. Of, ne ses çıktı be. Direkt ürün karşılıyor bizi. Hemen ürüne bakalım. Ürünü kenara koyduktan sonra devam edelim. Kutunun içinde devam var. Bir adet tuşları çıkarmak için kullanacağımız aparatımız var. Tuşları söküp çıkarmak için. Bilek desteğimiz var. Bilek desteği hakkında zaten ayrı bir konuşma yapacağız. Bir adet de kullanma kılavuzumuz ve garanti belgemiz var. Gördüğünüz gibi çok geniş çaplı bir kullanma kılavuzu. Çünkü yazılımı da olduğu için ürünün buradan bakarak ayrıyetten öğrenebilirsiniz. Şimdi ürüne gelecek olursak. Ürünümüz alüminyum metal kasa. Blue switch zaten. Bunun hem blue switch'i hem kırmızı switch, red switch'i var. Zaten videonun başında bundan size bahsetmiştim. Kenarlarımız zımparalanmış metal alüminyum. Arka taraf sert plastik. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Sert plastik. Ayaklarımız yine aynı petimiz var. Kabuçuk petlerimiz var dört bir tarafta da. Bayağı bir büyük. 2 santim, 1,5-2 santim aralığında bir yüksekliğe sahip. Bundan başka olarak kablomuz örgü kablo. USB 2.0 ve altın uç değil tabii ki. Parazit engelleyicimiz de bulunmakta. Kablomuzun boyu da 1,5 metre boyunda. Cihazın diğer özelliklerine geçecek olursak, switch'imizin markası Outemu. Tuşlarımızın da 50 milyon tıklanma ömrü var. Her tuşumuzun kendine ait. Klavyemizin yenileme hızı, yani tuşlarımızın yenileme hızı 125 Hz değerinde. Düşük gelebilir. Aslında artık internet sitesinde mi böyle yazıyor yoksa gerçekten 125 Hz mi? Bir bilgim yok. Bir yandan da yazılım üzerinden de bunu kontrol edebiliyoruz zaten. Yazılımda bunu daha iyi, daha detaylı olarak görebiliriz. Full RGB, her tuşa ayrı olarak yazılım üzerinden tuş atayabiliyorsunuz. Mesela O'yu I'ye atayabiliyorsunuz. I'yi O'ya. Çalışmayan tuşlarınızda da değişiklik yapabiliyorsunuz böyle. Ve her tuşa da RGB atama yapabiliyorsunuz yazılım üzerinden yine. Yazılım üzerinden yine RGB olarak konuşursak istediğiniz farklı modları, animasyonları ve geçiş efektlerini sağlayabiliyorsunuz. 18 adet farklı animasyon efekti bulunmakta yazılım olarak. Bunu zaten videonun en sonunda size göstereceğim. Şimdi isterseniz bilgisayar bağlantısını yapalım. Aydınlatlığımızı gördükten sonra tuş testini yaparız. Ondan sonra da yazılım üzerinde nasıl kontrol sağlanacağını, RGB'lerin klavye üzerinde nasıl kontrol sağlanacağını hep beraber görmüş oluruz. Aydınlatmamız geldi. Gördüğünüz gibi full RGB aydınlatmaya sahip. Renkler otomatik olarak zaten sürekli değiştiriyor. Farklı animasyonları da FN Insert ile değiştirebiliyoruz. Şu an biraz fazla ışık var. Tabii bunun ayrı bir çekimini yapacağız İlerleyen video zamanında. Bu şekilde farklı modlar arasında geçiş sağlayabiliyoruz. Tabii burada daha değişik olanlarımız da var. Mesela bastığı zaman yanan gibi ya da home'a bastığımız zaman böyle ışık dalgası sağa sola hızlı bir şekilde sadece bastığınız çizgiler yanıp sönüyor. Şöyle yaparsak dalgalanma var. Farklı olarak ortada toplanıp dağılma var. Bir sürü istemediğiniz kadar, yani 18 farklı animasyon, baya. Yön tuşlarımızdan da bunun ışığın hassasiyetini
Şöyle göstereyim. Işığın hassasiyetini ya da işte yönlerini değiştirebiliyoruz. Renklerini değiştirebiliyoruz. Bir sürü özelliği buradan kontrol edebiliyoruz. Önemli olan tabii bunu yazılımdan nasıl kontrol edebileceğimizi görmek. Evet arkadaşlar, bilek desteğimize gelecek olursak, bilek desteğimiz poşetinden bir çıkaralım. Klavyeden bahsetmedik. Arkada ışıklarımız yanıp sönüyor zaten. Gördüğünüz gibi deri kaplama. Tamamıyla bir deri kaplama. Alt tarafımız tamamen kauçuk malzeme. Yani kayma sıfır. Koyduğunuz gibi direkt yere yapışacak. Şöyle ufak tefek iz kalmış diyecektim. İz değilmiş. Bu tamamen Game Power'ın logosu. Şöyle ışığa doğru tutarsam daha iyi belli olur. Şu şekilde görebilirsiniz. Mıknatıslı olarak geliyor ürün. Direkt kendi yapışıyor zaten. Bilek desteğimiz biraz ağır olabilir. Yani bayağı bir kalıplı. Bileğinizi rahat bir şekilde koyduğunuz zaman yani tamamen bilek rahatlığı için yapılmış. Diğerleri gibi plastik ya da metal değil. Şimdi tuş testi gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi klavyemizin yazılımını indireceğiz. Game Power Ogre. Yazılımlı olması tabii çok daha iyi. Aslında nasıl indireceğini göstereceğim çünkü ben yazılımla indirip kurmuştum. Şu şekilde Software Dovlanet'a giriyoruz. Burada zaten bir Saber'da var, bir de Ogre'de yazılım özelliğimiz var. Dovlanet dedikten sonra zaten otomatik olarak direkt iniyor RAR dosyasında. 14 MB'lık bir boyutumuz var. Şuradan indirilenleri geçelim. Nasıl kurulacağını hep beraber birlikte tekrardan hem görmüş oluruz. Burada dosyayı karıştırmış. Şu şekilde. Bunları size biraz daha yakınlaştırıp göstereceğiz zaten. Ben de aynısı olduğu için direkt modify diyorum. Siz de sadece next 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 deseniz bile yeterli. Kurulumuz bitti. Şimdi yazılımımız zaten gelir. Diyecektim ama diyemeyeceğim herhalde. Geldi. Evet arkadaşlar, yazılıma yakınlaştık. Yazılımı böyle çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi panel karşımıza geldi. Burada 125 Hz'de duruyor yenileme hızımız. Normalde biz bundan zaten size bahsetmiştik. Yanlış olduğunu düşünmüştüm. Programda da kendini gösteriyor. 125, 250, 500, 1000 Hz olarak bunu değiştirebiliyorsunuz. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada light olan bölümde, yani ışık olan bölümde seçip buradan 18 farklı efektimizi istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. İşte böyle dalgalar ya da bunu dalgayı sağa sola çekebiliyoruz. İstediğiniz tarafa doğru. Hatta bunun rengini bile değiştirebiliyorsunuz. İşte üst tarafta beyaz dalgalı hali gibi ya da farklı farklı renklere çevirebiliyoruz. Şöyle yapalım. Ve bunu bir de klavyede görelim. Buradan farklı olarak buradan seçebiliriz. İstediğiniz gibi. Hızını ayarlayabilirsiniz. İşte
Işığının parlaklığını ayarlayabilirsiniz buradan. Bu şekilde. Klavyede de aynısını görelim. Başka efektlere bakacak olursak burada istediğinizi aslında seçebiliyorsunuz. Bir sürü efekt var. İşte bunları her şeyi yapabiliyorsunuz. Bir yandan da şurada makro olarak göstermek istiyorum. Makroya geçelim. Bir saniye. Makro da var tabii ki. İstediğimiz tuşun üstüne şöyle kapatalım. İstediğimiz tuşun üstüne bir kere basıp o tuşa istediğimiz harfi atayabiliyoruz. Ya da multimedya tuşu olarak burada değişiklik sağlayabiliyoruz. Makro da yapabiliriz. Makro ayarı da yapabiliriz. Bunu da kendiniz kendi tercihinize göre değerlendirebilirsiniz. Bundan sonra da zaten kapanışa geçelim. Açıklama bölümünde ürünün linkini bırakacağım. Bir de bu yazılımla beraber açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kapanışa geçelim. İncelemesini yaptığımız ürün Game Power Ogre RGB mekanik klavye. Bu ürün hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ürünü satın almak isterseniz de açıklama bölümünde bulunan link üzerinden ürünü satın alabilirsiniz. Bu ürünü bize sağlayan RSA Teknolojilerine de buradan çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve abone olup kanalımıza destek olursanız seviniriz. Hoşça kalın.